Bonjour à tous et bienvenue sur ma chaîne. اليوم غادي نخدموا la boîte à merveilles. Donc هاد la vidéo هادي on va essayer de travailler les chapitres de la boîte à merveilles un par un, chapitre par chapitre باش نفهموا les détails de l'histoire. غادي نبداو le premier chapitre qui est très important. هو parmi les chapitres les plus importants. علاش؟ حيت فيه بزاف ديال les détails, بزاف ديال les informations على l'histoire. انا كنسميه le chapitre de la description parce que c'est un chapitre introductif اللي فيه بزاف ديال la description. فيه بزاف ديال الوصف. غادي نلقاو وصف ديال la boîte à merveilles, وصف ديال سيدي محمد, وصف ديال la maison فين ساكن, la rue فين ساكن, les voisins, les personnages. غادي يهضر لنا حتى على المسيد, على الفقيه, le bain maure. Donc كاينين beaucoup de descriptions dans ce premier chapitre. C'est un chapitre de base, ضروري نقراوه, ضروري نكونوا عارفينه وعارفين les informations, les détails اللي فيه باش نقدروا نفهموا le reste de l'histoire. Dans ce chapitre, اول حاجه كيبدا بها سيدي محمد, c'est la solitude. Donc دائما il parle de sa solitude parce que c'est un petit garçon solitaire, واحد الوليد اللي وحيد بزاف. Il n'a pas d'amis, ses seuls amis, الاصدقاء الوحيدين ديالو هما les objets hétéroclites de la boîte à merveilles. Donc الاصدقاء ديالو هما دوك الحويجات, دوك les petits jouets, les petits objets, les cabochons de verre اللي عنده في la boîte à merveilles. À chaque fois كيحل هذيك la boîte à merveilles, كيدخل dans son monde imaginaire, كيدخل في هذاك العالم الخيالي ديالو وكيبقى يتخيل ان هذوك les objets, ils vont se transformer, كيوليو des personnages, des héros fantastiques. مثلا كيتخيل ان les objets غادي يوليو un palais, قصر, ولا غادي يوليو un prince, une princesse, un chevalier, des choses comme ça. Donc la première des choses اللي كنبداو بها هي la boîte à merveilles. عقلوا على واحد القضيه: l'histoire commence avec la boîte à merveilles et se termine avec la boîte à merveilles. اول حاجه كنبداو بها, سيدي محمد va ouvrir sa boîte, واخر حاجه غنشوفوها في le chapitre 12, à la fin de l'histoire, c'est que سيدي محمد va ouvrir sa boîte باش يلعب بهذوك les objets hétéroclites ديالو. Donc هذه c'est la première des choses. Sidi Mohamed est un petit garçon solitaire qui n'a pas d'amis, qui joue avec ses objets, avec les objets de la boîte à merveilles. La deuxième chose اللي غادي يدير سيدي محمد في هذا le chapitre هذا, le chapitre d'introduction, il va nous décrire la maison. غادي يعطينا la description de la maison فين ساكن, اللي هي دار الشوافه, معروفه في هذيك الحومه, معروفه في la ville بدار الشوافه. Pourquoi? Parce que ساكنه معاهم une voyante, ساكنه معاهم واحد الشوافه في le rez-de-chaussée. هاد الشوافه هادي, c'est la locataire principale. فاش كنقولوا la locataire principale, هي اللي كاريه ديك الدار كامله. Donc هي كارياها من عند une personne et en même temps كاريه دوك les chambres ل d'autres personnes. Donc غادي تجيكم هاد القضيه شويه bizarre, ولكن في هذيك l'époque, c'est normal ان الناس كيسكنوا كاملين في دار وحده وكل واحد فيهم كيكري une chambre. Chaque famille كتعيش في une chambre ولا كتكري deux chambres. كتكون هذيك la maison, c'est comme une maison familiale اللي عايشين فيها plusieurs familles en même temps, بحال شي عماره, غير هي ماشي عماره, دار مقسمه ل plusieurs chambres. Donc هذيك la maison معروفه ب la voyante, كتسمى دار شوافه, شوافه كنزه. Elle habite au rez-de-chaussée. هنا فين سيدي محمد غادي يعطينا واحد la description ديال la maison وشكون هما السكان ديال la maison, شكون هما les voisins ديالو. Donc au rez-de-chaussée, السفلي, ساكنه شوافه كنزه. Au premier étage, la maison est composée de deux étages. Au premier étage, غادي نلقاو دريس العواد, sa femme رحمه et leur fille زينب. هادو une seule famille ساكنه dans le premier étage. دريس العواد, sa femme رحمه et leur fille Zineb au premier étage. Zineb a 7 ans, c'est une fille qui est âgée de 7 ans, elle a un an de plus que Sidi Mohamed. Donc كبر من سيدي محمد بعام واحد. Au deuxième étage, هنا فين غادي يتقسم لينا l'étage على جوج, غادي يكونوا عندنا deux chambres. Une chambre ساكنه فيها فاطمه بزيويه et son mari علال, علال le jardinier, le métier ديالو, الخدمه ديالو jardinier. و la deuxième chambre هي فين ساكنه la famille de Sidi Mohamed, donc avec son père Moulay Abdeslam et sa maman Lalla Zoubida. Donc vous avez compris, دابا عندكم واحد l'idée, عندكم واحد l'image ديال la maison. انا je préfère انكم ترسموا la maison dans une feuille في الدار. Essayez de dessiner une maison avec le rez-de-chaussée, le premier étage, le deuxième étage. Pourquoi? Parce que حنا عندنا واحد la mémoire qui est visuelle, يعني كنعقلوا على الحاجه الا كانت مرسومه على les dessins, les images. الا شفنا هذيك la maison مرسومه قدامنا, غادي نعقلوا على ان le deuxième étage مفرق على جوج, le premier étage فيه une seule famille, le rez-de-chaussée فيه كنزه la voyante. الا بقينا كنقولوا غير بحال هكا: au premier étage habite دريس العواد, au deuxième étage habite فاطمه بزيويه, غادي تجينا واحد شويه صعيبه في la mémorisation, في الحفظ. ولكن الا رسمنا la maison, on va la mémoriser visuellement, يعني غادي نعقلوا عليها غير من هذيك l'image, من ديك الدار اللي رسمنا. ندوزو دابا نكملوا la description ديالنا. Donc سيدي محمد عطانا la description de la maison. La maison est composée de deux étages. Le premier étage, la description ديال les locataires, il a cité les voisins كاملين. وهنا غادي يبدا يهضر لينا على la voyante, خصوصا على شوافه لاله كنزه. Il va parler des rites et des rituels de la voyante. شنو هما les rites? هما دوك العادات, ديك la routine اللي كدير la voyante tous les jours. عندها واحد la routine spéciale ديال البخور, ديال الطقوس ديالها, ديال داكشي اللي كدير هي ديال الشعوذه. وغادي يبقى يعاود لينا على دوك les rituels ديالها, les soirées اللي كدير, les cérémonies ديال الكناوه, les fêtes qu'elle fait pour satisfaire هادوك les esprits اللي خدامين معاها و les esprits اللي عايشين معاها. Donc هاد la partie هادي, elle est très importante, حيت هاد la partie كتبين لينا la superstition في الثقافه المغربيه, كتبين لنا la superstition, دوك المعتقدات والخرافات اللي كاينين في الثقافه المغربيه. وهذا c'est un thème dominant dans l'histoire. هاد le thème هذا واحد الموضوع اللي هو طاغي في القصه ويقدر يتحط لنا في la production écrite. Pour les gens اللي باغيين يعرفوا, pour tous les élèves اللي باغيين يعرفوا شنو هما les thèmes importants, المواضيع اللي تقدر تحط ليهم على production écrite ديال la boîte à merveilles, كنصحكم تمشيو تشوفوا les deux vidéos اللي درت. راه كاينين deux vidéos سميتهم les thèmes de la boîte à merveilles. كاينه partie 1 وكاينه partie 2. قسمت لكم la vidéo باش ما تجيكمش طويله بزاف, parce que chaque vidéo فيها تقريبا 10 minutes. Donc كاينه la partie 1, la partie 2. الا بغيتو تفرجوا فيها غادي تشوفوا tous les sujets importants, les sujets اللي كاين احتمال كبير باش يتحطوا في l'examen régional الا اختاريتو la boîte à merveilles comme roman à l'examen régional. Donc دابا غادي ندوزو, سالينا مع les rituels ديال الشوافه, غادي ندوزو ل une autre partie اللي حتى هي هضر عليها سيدي محمد, c'est l'expérience choquante ولا traumatisante du bain maure. هنا سيدي محمد غادي يدخل لواحد le souvenir عنده ملي كان صغير, quand il avait 6 ans, le souvenir de sa maman اللي كتديه للحمام. Donc pour lui, pour سيدي محمد, هادي c'est une expérience traumatisante, c'est une expérience choquante. علاش choquante? Parce que سيدي محمد déteste le bain maure, ما كيحملش الحمام, il déteste le bain maure. Alors attention, maure ما كنكتبوهاش بحال الموت, ما كنكتبوش MORT. Le bain maure كيتكتب MAURE. Faites attention, حيت بزاف ديال الناس كيكتبوا le bain maure بحال الموت, بحال mort, alors que c'est faux. Le bain maure كيخصها تكتب بالطريقه ديالها MAURE. Donc هنا سيدي محمد كيعاودنا على l'expérience ديالو في le bain maure. غادي يعاودنا des petites anecdotes, c'est-à-dire شنو كيطرا في الحمام, كيفاش la maman ديالو كتبقى كتعاود les femmes, les commérages, les blagues, ديك الهضره ديال العيالات في الحمام. غادي يعاود لينا ce qu'il a mangé à sa sortie du bain maure. بزاف ديال les petits détails اللي ما غنقدروش نذكرو دابا في la vidéo parce que c'est un résumé. On va essayer de condenser les informations باش la vidéo ما تكونش طويله بزاف. Après nous avoir parlé de son expérience au bain maure qu'il déteste, Sidi Mohamed va nous reparler des objets hétéroclites de la boîte à merveilles. Et ensuite, غادي يجبد لنا واحد l'événement مهم بزاف. Il va nous parler d'un événement qui va marquer l'histoire, اللي هو la dispute entre Rahma et Lalla Zoubida à propos du jour de lessive. Donc كما كتعرفوا هما كلهم ساكنين dans une seule maison, عندهم سطح واحد, عندهم بلاصه واحده فين كيصبنوا ودايرين النوبه. Chaque femme à son tour, à son jour de lessive. مثلا انا غادي نصبن lundi, une autre femme غتصبن mardi, la troisième voisine غادي تصبن mercredi, كل وحده à son tour de rôle. Donc هنايا c'était le tour de Lalla Zoubida, mais malheureusement Lalla Rahma a décidé de faire sa lessive le jour de Lalla Zoubida. وهنايا بدا كينوض صداع. Elles se sont disputées deux fois. Donc elles se sont disputées دابزو le matin فاش كانوا غير بوحدهم, كانوا غير les femmes في الدار, وعاوتاني في الليل فاش رجعوا les hommes à la maison, parce que les hommes, الرجال ديال الدار, كيبقاو غابرين toute la journée, كيبقاو غابرين toute la journée, كيبقاو خدامين, ما كيرجعوا حتى الليل. فاش كيرجعوا في الليل كيبداو les femmes ديالهم كيعاودوا لهم اشنو طرا pendant la journée. Donc quand les hommes sont revenus le soir, لاله زبيده بدات كتعاود لراجلها: «Est-ce que tu as vu ce que Rahma m'a fait? Elle m'a fait ça, elle m'a fait ça. Elle a choisi de faire sa lessive le jour où moi je dois faire ma lessive. Elle étale le linge sale de son mari à côté de mon linge.» وهنا يبدا كينوض صداع. سمعاتها رحمه, bien sûr, elles ont commencé à se disputer. بداو كيتغاوتوا من الشراجم وبدات une autre dispute. Donc il y avait la dispute du matin et il y avait la dispute du soir. Bien sûr, هادشي راه سيدي محمد هو اللي كيحكي لنا هادشي كامل. تخيلوا معايا un petit garçon de 6 ans كيحضر كاع هاد المواقف هادو, كاع هاد الشجارات و les disputes, il doit être vraiment. Traumatisée. Lalla Zoubida, pendant sa dispute avec Rahma, elle a commencé à l'insulter. Les vêtements de ton mari sont sales, moi je suis une descendante du prophète. بدات كتبين على انها هي شريفه، كتقول لهم moi je suis une شريفه, je suis une descendante du prophète, alors que toi tu n'es personne. Donc هنا كيبينوا لنا ان لاله زبيده elle a un fort caractère et elle a des croyances، كتامن باللي هي c'est une شريفه, c'est une descendante du prophète, c'est-à-dire نازله من السلاله ديال الرسول عليه الصلاه والسلام. Donc هي كتامن انها descendante du prophète ومن العائله ديال الرسول، c'est pour ça انها مربيه بزاف ومتخلقه بزاف وما تقدرش تطيح لهذاك المستوى ديال الرحمه. Bien sûr, le chapitre ديالنا غادي يسالي في هذا l'événement هذا، غادي يسالي avec cette dispute et on se retrouve dans la prochaine vidéo pour le deuxième chapitre.